Tara mga ka-idol, pabukid na sad ta mga idol. Naataron diri sa Kamarin mga idol. Nag-ride ta mga ka-idol. Pero nanimbang kay mga idol nangitag pangwardahan. Nagpabukid ta mga idol. Naataron diri sa Kamarin. Diri ron mga idol pabukid. Pa-view na sa taron idol, pa-view sa ta. Nice view ni diri mga idol, basta bukid mga idol, no? Presko kayong hangin ba. Ayahay nindot istambayan diri ta idol, no? Nice view diri idol, nindot istambayan ba. Mo ni gwapo diri idol, madomingo ba mag-relax ka. Suri-suri mga ka-idol. Mag-relax idol, suri-suri kadri tagad Domingo. Ayahay kay sa imong pamilya idol, lingaw kayo. Nice view ni diri Bugnaw ba. Samot na ni diri magabi mga idol, lindot kay view ni diri mga idol. Daghan kasagag makita mga kaning kuan ba. Hayag kayong syudad makita ninyo. Thank you kay idol, diri ra ta ko to.